ស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀន TOEFL Grammar របស់យើងបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលមិនបានមើលមេរៀនទី1ទី3ទី4មកគឺអាចទៅរកមើលវីដេអូ skill 1 to 4មកថ្ងៃនេះយើងរៀន skill 5 be careful of past participle អ្វីទៅជា past participle គឺកិច្ចសព្ទង់ទី3វាហៅ verb 3ណាបាទចឹងក្នុងប្រយោគមួយបើវាជា past participle តើប្រយោគនឹង passive ឬប្រយោគនឹងជាប្រយោគ perfect ជា present perfect past perfect future perfect ចឹងទៅអា perfect ហ្នឹងវាជា past participle ជា verb 3ឬក៏វាជា passive ក៏បានដែរហើយយើងមើលនេះទៅ the family has purchased a television ចឹងកន្លែងហ្នឹង verb 3 purchase ហ្នឹងជា past participle ភាសាវាមានតែដាក់ទៅជា verb ណាដោយសារវាមាន verb 2 auxiliary verb main verb the poem was written by នេះជា passive ចឹង written ជា verb ដែរបើថា verb 3ដាក់ទៅជា verb past participle ដាក់ទៅជា verb ចឹង past participle ក៏អាចដាក់ទៅជា adjective ដែរយើងមើលខាងក្រោមនេះ television purchased yesterday was expensive កន្លែងនេះ past participle ដាក់ទៅជា adjective ព្រោះវាមាន has ហើយនេះអត់មាន have has ឬក៏ to be ចឹងណាអានេះក៏ចឹងដែរ the poem written by blah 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 កន្លែងហ្នឹងបាត់វាប្រយោគក៏ត្រូវតែ written ដាក់ទៅជា adjective គឺដាក់នេះ past participle is an adjective when it's not accompanied by some form of be or have បើមាន be បូកជាមួយនឹង verb 3ឬក៏ have ឬ has បូកជាមួយ verb 3អាហ្នឹងគេហៅថា past participle ដាក់ទៅជា verb បើអត់មានទេដាក់ទៅជា adjective បាទយើងតទៅទៀតជាមួយឧទាហរណ៍របស់គេ the packages mail at the post office will arrive ចឹង will ជា verb packages ជា subject ចឹងប្រយោគនោះមាន subject verb ត្រឹមត្រូវហើយ mail at នេះយើងមិនអាចមាន verb នេះមួយទៀតទេ verb នេះមួយទៀតខុសដោយសារអីដោយសារតែវាមាន verb មួយហើយចឹង have គឺខុស verb គឺខុសដោយសារវា verb 2ណាបើដាក់ឡើងហ្នឹង mail ជា verb នេះក៏ជា verb ចឹងយើងមិនត្រូវដាក់ verb ទៅមុខនោះទេ to be ក៏ដោយ have ក៏ដោយយើងអត់ត្រូវដាក់ទេ them ក៏អត់ត្រូវដែរព្រោះមិនតែចេញមកដល់ package them ហ្នឹងណែត្រូវអានេះវិញ just វាជា adverb modify ឲ្យ mail នេះចឹង mail ជា past participle ដាក់ទៅ adjective modify ឲ្យ package បើថា package ហ្នឹងត្រូវបានគេ mail ផ្ញើ mail អាហ្នឹងមេរៀនហ្នឹងគឺសំខាន់វាតាក់ទងទៅនឹងកាត់ clause វាជា adverb ក៏ជា adjective clause គេកាត់ចោលវាមកពីពាក្យ the package which were mail at the post office will arrive ទៅបាទអញ្ចឹងមេរៀនតាក់ទងនឹងការកាត់ clause ពី adjective clause ទៅ adjective phrase ហ្នឹងខ្ញុំនៅអត់មានវីដេអូនេះចាំខ្ញុំធ្វើវីដេអូនឹងបោះចូលបន្ថែមទៀតបាទយើងតទៅទៀតយើងចូលចំណុចដែលគេឲ្យយើងចាំគេ highlight ណាគេថា past participle often end in ed but there are also many irregular past participle បាទទៅយើងមើល ed verb 3ខ្លះវាអត់ទេដោយសារតែជា irregular verb ចាអញ្ចឹងអ្នករៀន TOEFL វាត្រូវច្បាស់ irregular verb អាណាជាណាណាបើអត់ចេះហ្នឹងទេយើងចង់មកធ្វើ TOEFL វាអត់សូវត្រូវ for many verb including ed verb the simple past and past participle are the same and can be easily confused បាទគេថា verb ed ហ្នឹង simple ជា past ធម្មតាជា past participle ហ្នឹងជួនកាលវាធ្វើឲ្យយើងវែងដែរព្រោះវាទម្រង់តែមួយអញ្ចឹង the ed form of the verb can be simple past past participle or an adjective 3ជួនកាលវាជា past ធម្មតាជួនកាលវាជា past participle ជួនកាលវាជា adjective វាជា past participle ដាក់ទៅជា adjective she painted this picture នេះទី1 simple past អានេះ painted this picture ជា present perfect ចឹងនេះជា past participle verb 3 the picture painted by blah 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 នេះជា verb 3ដែរប៉ុន្តែដាក់ទៅជា adjective បាទឥឡូវយើងសាកទៅមើលលំហាត់ទាំងអស់គ្នាដោយរាល់ដងយើងលំហាត់មាន C និង I បាទថាលំហាត់មិនទាន់ចូលលំហាត់ TOEFL ទេលំហាត់ធម្មតាឲ្យយើងយល់មេរៀនអាហ្នឹងយើងយល់ច្បាស់យើងទៅធ្វើ TOEFL គឺស្រួល The money was offered by the client was not
ខុសបាត់ was offered ជា verb was not ជា verb អញ្ចឹង verb ដល់2ហើយ subject តែមួយខុស the car listed in the advertisement had already stalled ហើយប្រយោគនេះត្រូវយើងមាន verb មកជួលនេះហើយនេះជា subject listed នេះគ្រាន់តែជា verb 3 មកដើរតួជា adjective ទេនេះតាមនេះ The chapter were taught by the professor in this morning will be ចឹង were taught ជា passive subject វា chapter អានេះ will មួយទៀតចឹង verb ដល់2បើថា verb will be ជា verb were taught ក៏ជា verb ចឹងប្រយោគនេះខុស verb 2ចង់ឲ្យត្រូវប្រយោគនេះលុបតែ were ចោលទៅត្រូវហើយជាងដូរ were taught ជា subject អូជា verb ទៅជា past participle ដូចជា adjective លុប were ចោលត្រូវ the love of bread were baked in a brick oven blah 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 ប្រយោគនេះត្រូវ the love of bread ជា subject were baked ជា verb ហើយយើងមើលមកទៀតយកជា មាន verb ទេបានត្រឹមត្រូវ the pot were reached by the seller were ខុសបាត់ the pot subject were rich verb were under ក៏ verb ទៀតអញ្ចឹង verb 2ខុសបើយើងចង់ត្រូវលុប verb នេះចោល the pot reached by the seller were under those suspected in the string of robbery were arrested by the police ប្រយោគនេះត្រូវនេះជា verb subject củaវា those នេះ those ហ្នឹង were arrested subject វា those ទេប៉ុន្តែអានេះជា past participle ដើរតួជា adjective modified those ហើយយើងតទៅទៀតទី7 the pizza is served in the restaurant is ខុសបាត់ pizza ជា subject is served ជា verb passive is ជា verb មួយទៀតអញ្ចឹង verb 2ខុស The courses are listed on the second page of the brochure have ក៏ខុសដែរ are listed ជា passive have នេះក៏ជា verb ទៀតអញ្ចឹង verb 2តែពិតយើងអាចកែប្រយោគទៅជា the course listed on blah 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 have ហ្នឹងត្រូវ all the tenant អ្នកជួលផ្ទះ were invited to the independent day barbecue at the blah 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 ប្រយោគនេះត្រូវ all the tenants ជា subject were invited ជា verb មកដល់នេះអត់មាន verb ទេអញ្ចឹងមាន subject មាន verb ត្រឹមត្រូវវា any bills paid by the first of the month will be credited to blah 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 ប្រយោគនេះត្រូវដែរ will be credited ជា verb ហើយ any bill ជា subject ពីតំណែងមក paid by the first of the month វាជាគេហៅថា past participle phrase ណាដល់ទៅ adjective modified bill អញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវបាទអញ្ចឹងមេរៀនតាក់ទងទៅនឹង past participle វាចប់ប៉ុណ្ណឹងម្ដងលើយើងរៀនបាន5មេរៀនហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចអនុវត្តបន្ថែមឬក៏អាចមើលវីដេអូផ្សេងៗដែលតាក់ទងនឹង TOEFL Grammar បាទថ្ងៃនេះយើងចប់ប៉ុណ្ណឹងហើយយើងនឹងមានតមេរៀនផ្សេងៗទៅថ្ងៃក្រោយទៀតបាទសូមអរគុណ